Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no ces kuv rov qab los ua txab rau peb saib tso na. Kuv no yog kuv cov tiab na, cov no yog cov tiab me nyuam yaus yom, cov tiab me nyuam yaus no ces kuv ua yog peb plaub caug daim no na. Tab sis nws ho muaj ob npaj yom. Npaj thib ib no ces nws ho ua li no xwb yom, tus ntaub ci, npaj thib ob ces nws ua ntaub paj li no na. Tab sis tus ntaub paj no no ces kuv yuav ua yog tsuas lub duav zoo li no na. Lub duav ces yog peb ua tiab tib si lawm yom. Lub no ces ho tsuas daim no yom, ho daim ntaub ci no no ces kuv ho ua tsuas lub duav zoo li no xwb na. Lub duav ces yog duav dub ces kuv mam li nias nplai coj los tsuas daim no ces yog ob daim no na yom. Ces tam sim no kuv yuav los muab daim no los nias rau peb saib ua ntej yom. Kuv ua yog 40 daim yom, nej leej twg ho xav tau thiab ho nyiam no ces nej hu xov tooj rau kuv tau na. Kuv tus xov tooj yog 76783702 yom. Tus no ces saib WhatsApp los yeej tau, hu los yeej laib yom. Ho kuv tus fev ces hu tias Paj Muas na, ho kuv tus phem ces yog Paj Muas ua tiab Hmoob Lees na yom. Ces yog leej twg ho nyiam thiab xav tau no los ho ntaus tus fev thiab tus npawb xov tooj no hu rau kuv los yeej tau yom. Kuv yeej ua tiab tas li xwb ces nej ho nyiam cov li cas no los kuv ho ua rau nej tau na. Tam sim no ces yog kuv cov tiab me nyuam yaus na. Zoo nkauj kawg na, cov no yog ua ntaub paj na yom. Ces tam sim no kuv yuav los nias daim ntaub ci rau peb saib ua ntej na yom. Ces daim ntaub ci, tam sim no ces kuv los nias daim no peb saib ua ntej na. Kuv tso tus ntaub dawb los nias rau qhov kuv kem loj loj no yom. Ces tam sim no yog kuv daim ntaub dawb es kuv yuav coj los nas rau ntawm tus txwv luj luj no yom. Tus txwv luj luj no ces kuv ua nas ntaub dawb es kuv mam muab ntaub lab los yog ntaub tsis los tso saum toj los yeej tau na. Qhov no ces yog nyob ntawm peb tso xim xwb. Ces qhov no yog kuv qhov ntaub dawb es kuv yuav los nias rau yom. Los nias rau ces muab tso kiag puag tom no los es thaum peb ua lab daim tiab ces cov txwv kawg nkaus puag tom no los thiaj zoo nkauj na. Qhov tais ntawm no ces nyob ntawm peb xws li cas los tais li os xwb yom. Kuv ces kuv ho xis kuv sab tes ua ntej na yom. Muab daim ntaub dawb nas tag ces peb mam nas ntaub saum toj xwb na. Nej cov phooj cov ywg leej twg xav xyaum xav kawm ua txab los ho nrog peb kawm hab saib mus ua ke yom. Thaum peb tso ces peb laib txub dawm no me ntsis yom, ib nyuag txub me ntsis ho daim saum toj no no ces tso kom nws xoob thav npab dav, thaum peb laib los nws thiaj tsis caws na yom. Kuv yeej ua tiab tas li xwb na, yog nej leej twg ho nyiam xav ua txab los hu rau kuv tau na yom. Daim hauv qab no ces peb yuav tau txub me ntsis, daim saum toj no ces tso kom nws ib nyuag xoob na. Yog tias peb ua txab es peb tso tus ntaub dawb no nias rau hauv qab mam tso xim zoo nkaus nws ho tshiab rau na yom. Ces tam sim no ces kuv twb ua sab ntawm no thoob na yom, ci nkaus puag tom no na, ces kuv yuav pib lem los sab tom no rau yom. Kuv pib lem ces thaum no ces peb tais qhov ntawm no kom nws ncaj ncaj rog kab no na. Tam sim no ces kuv siv tus pas no yom, tus pas no los tais na. Muab tus pas no xo no yom. Ntawm qhov no ces nyob ntawm sab tom no los ib co peb siv peb xuas tus no los yeej zoo yom. Tab sis tej thaum yog yus ho xis tus no ho xis tais xis lawv ua ib yam yus lub siab xav los xuas tes los nws yeej zoo tshaj thiab na. Ua li cas los yeej tau yom, nyob ntawm peb xis xwb na. Tam sim no ces ua tus xab tom no na. Ua kawg no ces tseem tshuav laib ua ob tug rau xab puag tom no na yom, rau qhov yus xuas thiab. Ces tam sim no ces twb nias tag ob tug xab rau yom, ces kiag yuav muab txog xab liab ntawm no los nias rau na. Los nias rau ob tug xab dawb dawb ntawm no yom. Tseem tshuav ob tug xab dawb nyob puag xab tom no tab sis nias ob tug liab no ntej rau yom. Qhov ntawm no ces peb nias ces peb tseg kom nws tias zoo nkauj na yom, ces muab kiag txog liab no nias tom toj peb tseg qhov no kom pab mam ntsis peb ntsia yeej zoo nkauj tus ci kawg li na. Qhov no ces peb tseg tias tso pab mam no ces nws yeej zoo na yom. Ces yus cia nias mus kiag xwb ces nws yeej zoo na, ua tau los ces yeej zoo nkauj kawg na. Ob txog dawb dawb no, cov no ces nyob ntawm yus tso xim xwb, peb yus ho nyiam xim dab tsi ces tso xim ntawd xwb yom. Nws tsis cam kam rau yus na. Peb yuav ua ib daim tiab no los siv sij hawm nyuaj nyuaj thiab siv sij hawm ntev kawg mam tau ib daim na. Nws ua ib tug yim li thiab, yus ntsia zoo li nws ua yooj yim tab sis mas nws siv sij hawm ntau heev yom los rau yus ua ib daim no na. Ob txog xab es dawb dawb ntawm no ces kuv yeej nias liab tag nrho xwb na. Tam sim no ces twb ua los kawg kiag tom no. Kawg kiag no ces kuv yuav muab txhoj rau peb saib yom. Ces kuv yuav los muab daim kuv ua tiav rau peb saib tias ua tiav los zoo li cas na. Tshuav sab tom no ces kuv ua sab tom no tag mam muab los peb saib yom, rau qhov tias ntev ntev ces yog kuv yuav qhia tag nrho ua rau peb saib tag nrho ces yuav ntev ntev ces muaj ib co kuj laj laj tos saib na yom. Thaum peb ua kawg ib sab no ces los nias sab tom no xwb yom, sab tom no los peb yeej tseg ib yam nkaus kom pom qhov dawb dawb kom tab tom tias ob sab sib luag no ces zoo nkauj na. Thaum peb ua cab liab no mas peb siv tus pas no los nws zoo rau yus tais daim ntaub no yom, koj plhws kiag no xwb ces nws yeej laib na. Txog daim ntaub yog tias nws txog qhov txuas lawm no ces peb yuav tau muab txuas tag peb mam los ua yom. Es nws thiaj tsis luaj rau peb na. Ces tam sim no ces twb los kawg los na, tas los yom. Tag no ces nyob rau daim no no ces kuv tsuas los qhia peb nias no xwb yom, tseem tshuav ib tug dawb, ib tug xab dawb rau qhov no thiab tshuav ib tug xab dawb sab tom no na, ces peb mam li ua tus nphau taws yom, tab sis yeej ua ib yam nkaus li no xwb yom. Ces daim khim no kuv tsuas yog los nias cov no rau peb saib xwb, kuv yuav muab daim kuv ua laib los rau peb saib yom, tias thaum peb ua tau lawm zoo nkauj li cas na. Ces nej ho nrog kuv saib, peb saib mus ua ke na. Ces tam sim no daim no yog daim kuv ua tag na yom, thaum kuv ua tag ces zoo no yom, rau qhov daim no no ces kuv twb tsis tau ua tus no thiab tus nphau thiab tus puag pem no na. Yeej tseem laib ua ib tug pem no thiab tus dawb no tag mam los ua tus nphau yom, ces thiaj mam tiav kiag ces peb mam los txuas rau daim tiab zoo ib yam daim kuv ua tau no na. Thaum peb ua tau los lawm no ces nws tshiab tshiab thiab nws zoo nkauj no na. Peb cov tiab no ces yog tias koj nyiam xaij dab tsi ces yus mam ua txawv xaij xwb nws thiaj li zoo nkauj yom. Ces cov no ces twb yog daim kuv ua tiav na, ces kuv twb yuav npaj muab khaws tam sim no yom, yuav muab caws ntse na. Ces daim ua tiav ces zoo ib yam no xwb os, yeej zoo nkauj kawg thiab os. Es nyob rau daim khim no ces kuv los ua rau peb saib hais li no xwb yom, ces ua tiab ntawm cov tswv no ua li cas thiab kuv cov tiab me nyuam yaus ne kuv ho ua li cas rau li cas lawm ces los muab rau peb saib li no xwb. Lwm daim khim tshiab no ces kuv mam los qhia peb ua dua na. Tseem tshuav ntau yam yuav los qhia rau peb na.